Dzień dobry, witam serdecznie w serwisie motoryzacyjnym. Drodzy widzowie, tutaj mamy pojazd, jakim jest Renault Captur. Auto jest z roku 2013. Jest to silnik benzynowy 900 o pojemności 900 cm3. Pojazd przybył do serwisu w celu ustalenia usterki, jakim jest metaliczny dźwięk wydobywający się z układu wydechowego, czy też z osłon termicznych. Pojazd prezentuje się w taki sposób. Otwieramy pojazd, przystępujemy do jazdy testowej. Ta jazda testowa już wcześniej została przez nas wykonana, także wiemy, że już jest dobrze, ale dla Was chcemy ją wykonać jeszcze raz. Wiemy już, że jest dobrze. Jakie tutaj czynności serwis wykonał? Tak, więc uno momento, zapniemy pas i ruszamy. Tak więc tutaj zdemontowaliśmy całkowicie układ wydechowy, katalizator, wszystkie osłony termiczne. Sonda pierwsza lambda została zdemontowana, żeby właśnie ściągnąć te osłony termiczne. Katalizator został zweryfikowany, sprawdzony kamerą endoskopową po to, aby sprawdzić, czy ten katalizator w środku nie ma gdzieś pęknięć. Okazało się, że wszystko jest w porządku, natomiast jaka była usterka? Brakowało dwóch śrub mocujących. Auto ma przyjechane, tak jak widać, 90 000. Brakowało dwóch śrub mocujących. Bo nie ma płynu, będę musiał uzupełnić dla klienta. I ciężko się tak nagrywa troszkę. Usterką tutaj w pojeździe również było to, że druga sonda lambda, która znajduje się poniżej środkowej części katalizatora, gdzie nie ma praktycznie tam dojścia, była luźna i to też powodowało taki rezonans metaliczny i dźwięk dziwny metaliczny. Teraz tego dźwięku nie ma, także zadanie zostało wykonane.